Пӧзік ӱгредіг учреждениелерінзер кіріп алған оол-хыстарның аттары адал сыхты. Че прайзы ла университетте, институтта ӱгренмес. Тоғысчы профессия аларға сағыстығ чииттер дее асхынах нимес. Пӱдірігҷілерге, чарыдыхнаң тоғынчатхан ас-тамах пызырҷаң устарға паза даа пасхазына тоғыс хаҷан даа табылча. Пістің республикада андағ тоғысчыларны тимнепчеткен ӱгредіг учреждениелерінің пірсі Асхыстағы 18-ҷі училище. Сағам чиит улус пічіктер ағылча. Пу наа ӱгредіг чылында мында 140 оол-хыс хынған профессияны тикке алар оңдайлығ. Тоғыс класс тоосхан ӱгренҷілерге 100 орын пирілче, прай тӧрт профессия. Ортымах ӱгредіг алған чииттерге 25 ле орын кӧріл парған. Олар пӱдіріг киреене пір чыл ӱгренерлер. Июнь айдох пістің олғаннар матап кил сыхханнар. Аннаңар пістің ам орыннар асхынах халған. Пӱӱнгі кӱнге 85 пала пічік ағылған. Повар-кондитерге паза автомеханик группаларға пістің группалар чабыл парған, кір пілгеннер. Таныхтирға кирек, пӱӱл училищенің ӱгредіг программазында алызығлар кирілген. Иди мының алнында тоғыс класс тоосхан чииттер полған на профессия 2 чыл оңай ӱгренҷеңнер. Че пу чылдаң сығара ас-тамах пызырҷаң паза тадылығ чиис тимнеҷең устарны ФГОС-тың наа оңдайынҷа тимнирлер. Амды ӱгренҷілерге хоза пір чыл пілістер аларға килізер. Сағам училищенің ӱгретчілері пу программанаң Улан-Удэ городта танысчалар. Ідӧк школада ӱгренчеткен оол-хыстарға профессия алар оңдай пирілче. Тоғыс класс соонаң тоосчатхан олғаннарға пар, ниме, возможность 10 класста профессия алып аларға. Электромонтёр электрических сетей и электрооборудования. Ол олғаннар 10 класста ӱгреніп, позырахтарда, субботада 4 час ӱгренерлер. Асхыстағы училищенің общежитиезі пар, анда чуртапчатхан ӱгренҷілерні ӱс хати тикке азырапчалар. Пічіктер 15 августха теере алалар.